Bjóða þér að taka þátt í Pepsi-leiknum hjá okkur eftir. Jú. Þú ert öflug skeyta? Já. Ég er öflug skeyta. Ef svo fer að ég vinn utdálsverðina, hvers myndið þið vilja fara? London. Já, ég er bara Manchester. Já, auðvitað ætla ég að vinna, ég fer ekki í eitthvað keppni til þess að tapa.